Camera chu a china nu. Na pauchapna? Mi ti dia khat hung ding ka subi jong ti til changpi ta. Oh, finally. Everything khatam. Khatam. You said never let me go. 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 Hello guys, welcome back to my channel. It's been a while lei pu. It's been 1 year maw, YouTube a active lo na hi. But from now on, ang active thim thim na ka pei le. Anyway, now we are at Gangpi Mall. Mangta Ramen Cafe ah ka um u. Here are their food. A tui tui thei, a man a man tawm thei. Here we got French fry, a zaw zi sandwich, a zaw zi ahile fried chicken ahi, zi coffee, a zaw zi bangta chu ramen. Ramen, and here we got chow mein. Hi chow mein ahi ta, hi cheng hi kong nêk diu with my ex-boyfriend. Ka hi maw se sui. इतना ज़्यादा ज़्यादा कौन खाएगा है ना? Ka ti, chopstick le ka tu khau na so so ta. Bang khat lem thoi. Korea te, vai phi te. Ex-boyfriend ka ti a, zo, ka zo zo gen ki ho. Zo gen ko, guys, tangval ni zo lo ka. A mu zo, a mu zo lo lo ya ki pa. A nei lo lei tu kha ma hi a tui lo, a tui lo. Khur. A leng a kung ek chai de, okay. Tui, tui de. Na pauchapna? Ama ka ngan si. Tui. Ni bok thau. Tui talo hi zeng. Ching kine zo le ki mu thei ta pu da. Tui, tui, tui. Let's try this. Try. A men lo la la de ma kei nek lam ang boi de ka ta. Hung dim sak man ta lo de ke. A tui dan chu, nek lai ki mu dok nge. Kei hi, a ne ding mong mong chi kei hi, a nek chu ka buaipi le, a dang buaipi lo de ke. Let's try pork. A sandwich chu tui zui. Zi, a di 30. Dil ki lai tak chu va ham ma va. A tumpi din tia ding chu ke pui. Kei gol hi le chu, le nek gol le chu. Si so na kham mai mai hi de. Thil ban a kham lo, si so na kham mai mai, a ban hawl mai mai ni lo kha. Tui ai tai. Zia mun hi Ramen Cafe. A chung in kizik hi le dawk lo ta pai. Gangtimul um hi. Zia hi. Bangtik lai le long nek zing thei u. Sunday tilo. Timing le gen ta. Timing hi. Zingkal lam chu, a time chu bang a ta, ta pai. 10 hi le lam. 10 le lam le. Zan lam chu dak 8 chan kel ki hung lo ai o, guys. Tu flo, a viewers te, ama followers te lo hian ding ko ngai. Bayam thil ta, gil kil dang cha ni uno le, da vak lut tu lo ni zing thei. Thil pakhat te bawl dan le a popcorn chu um poi, ama pat a free ti aw le. Ama min la gen u free ni chu um zik lo di. La chi ding u sum la kichoi ding u. La sum u le du du za la ni thei. Tui ka lui ve. Guys, tui. Sik pun lau neu au. Pe, pakhat. Na ding maw, hung pe ka ti ka lo. Ngek chai lo lo. Zep di ve. Nek lam pang chu kuama kiang lo te. Ni khoi khal na sawt ta khoi ka. Si me. Sa chu chu ka chek kha thei la. Ka le kizui talo thoi lo. Ni zo lo. Flo he. A ne tam chi lo. A chi doi tam di hile an bangma. A nek dawm bek lo de. Le ba ba de. Ka che ke la pa ke. Ke he, a leng ke de le. Ama he, kisel to nang mang ke lo pa la. A leng ken kung to to de a. A tui tui, zi a pok man de la. Pok try, try ka. Ken kon. Ramen. Pok. Zi tui e. Khat chu le na ding a, pan ding khek di ke. Kan zim tak nei to i pan. Tu he, thingtang pa style mang ka ta, khut ngen chang bawl ka ta, thik ke a. Fu lo to lo. Nang khat ve a leng in test suk khat ve. Ka test ve kita. Nang, ko ke na le, nang ni hi, nang ai, nang bawl bawl la, nang bawl. Lin deu lai lo. Bawl ta, bawl ta. Kamsahamnida. Kham au. Kei vang hi ta ve. Nek hat lo ka lo nek ti kit tan ko. Kisum ke ke. Ka ji san la. An zo nai lo. बाप रे। Pa mai ta la. Ana pula. Chun la le tong khok poi. Bang ding a thu chan chan. Pasal ni nai lo hem ti a ai lo le. Thil chom chom haw le dot thei poi kha. Tu hi. Nei pai ka ding a gim cha ko le tu hi tu vang a. In a khu. A room ding na a demand ka ti. Bang chan lom lom boi. Bor, bor, bor. Tu hi guys. Phone ngam na te lo comment ki sim thei lo. Tuni comment liam pu ko ya. Ama mukbang ka ni lo ge, nei le tu jo. Mi ti dia khat hung ding ka su bi hung ti til chang pi ta. Mi ti le, zi ko ka ni ti. Meitei te, Meitei, oh, hui sa sing. La noi, ramen kum na cha ge ba loi. Noi mayam lak kira. Noi ho ka su bi hung ti la. Se ramen se pu bro. Se kum na noi cha ge lo ne ba. Hau he. Thil nêk le gim tho ma. Hi chu ka zo pui. Kisung lang dai ka lo. Ni sang a hi. Dakkal ni lam ki workout le khok ka sa pa. Dakkal ni workout sang ni nga ni. Ki khia tho lo. Di lo pia. Ka nêkpi pa hi nungak a mu khâk leh ka ti ka nêkpi hi. Awng nalai. Ka awng ta poi, ka awng ta poi. Awng talo thak. Nungak nei ka ta kha, hello. Awng nei. Nungak nei ta. Di nei di chau vat. Chai. Thawai pa vang am a lawm mawng mawng. An ne ding ka pui e. An ne ding mawng mawng e pui e chu la. Zingkal kipat an ngawl i ta. Ne ding mawng mawng kipui. You guys are eating too much, nila. You guys are eating too much, nila. Chula. Ni chai o. Lam chai kin na ka guys. Wow. Suma ki choi ka pa mai chu. Yeah. Kam kok i ta. A hat na de chu. Painting competition a kipang le pa bre. First la ven ti. Kei chu second. Ken second ka la da first. Oh, finally. Everything khatam. Khatam, bye bye. A tui tui o. Restaurant, cafe. Hey, wait, wait, wait. Sorry, ya. Ni sa pa kei ti suk le. Ing ka ton pa la ka na ke de. Chu chung Vaiphei u mang la kilawm ui ti chu, bapre. Ka chapa pai hi. Chai. Tui, tui, don na hen. Ai tan ke le, no pa. Ki su la mi ta. Nek do hian teu, bapre tin. Di, ken khat le ka nek lo man nek chai. Tui chu, neu khat gilkial a he niam deu ta. Gilkial a he niam deu ta. In tung leh an den a lai de chu ma hi. Okay guys, we are done with everything. Now we are gonna end our video. Thanks for watching. Please share, subscribe. Bye.